Hola, aquí Alexander 2019 para el canal. Estamos aquí en el video que les dije, porque en el video anterior dije que iba a subir un video hoy, porque es jueves, por supuesto. Pues vamos a ver. Si se preguntan cómo me estoy moviendo en mi patín. ¡Ay! Ya me va cayendo por mostrarlo. Este capítulo se va a tratar de mostrar mi casa, mis perritos y pues nada más. Creo pues comencemos. A ver, lo primero que vamos a hacer es ver a mis perritos. A ver, estamos subiendo aquí arriba por las escaleras. Por un momento tengo mis audífonos, estaba escuchando música y editando los videos. Bueno, aquí ya está mi perrito mío, que se llama Taco, y espero que les guste. Y hola. Digas hola. No, es feo. ¿Sí ven? ¿Cómo es de malo este animal? No, pues perrito, mejor dicho. Pues al fin. Ahora ya viene esta. Y hola. Soy feo. Ya sabía. Selfie. Selfie, no. Ya se fue. Ahí está. Hay más o menos amigos. A ver, los dos. A los dos, vamos a ver. Se está rascando para pulguitas. Bueno, ya mostré a mis perritos. Ahora no sé qué más voy a mostrar. Voy a mostrar el patio de mi casa porque la verdad allá adentro está muy sucio. Y aquí afuera también, pero no tanto. Aquí está mi bicicleta, las escaleras, las motos. Ya para la hora que es eso, mi sala de videojuegos. Y me van a decir por qué no haces un video de eso, pues no sé, pues no se me ocurre. Mi camioneta, mi balón medio ponchado, que me toca el... ¡Ah! Ya, que me toca el sábado juego. Y es lo malo. Y lo malo porque me toca el sábado. Primero creo que juego a las 11 y después a la 1 y después el entrenamiento a las 6. Ese día me está muy cansado. Es por eso que no los elegí en los días de hacer videos porque voy a estar muy ocupado. ¿Qué más le puedo mostrar? Ahí al fondo mi radio, que estoy escuchando. Bueno, pues yo no la estoy escuchando, la estaban escuchando. La mesa, la estufa y muchas más cosas. No sé si se vio porque estoy con la cámara frontal como siempre. Yo así voy a subir pues que los videos cámara frontal, tal vez, bueno, no sé. Bueno, esto ha sido todo, espero que les haya gustado. Ya saben, si les gustó, compartan, comenten, suscríbanse, dejen like, dislike no, por favor. Y en los comentarios díganme cuál fue su animal favorito, si Taco o Marea. Si se preguntan quién es la... ¡Oh! la grande, la que me tomé al final una selfie. Bueno, aquí está, mis audífonos, así ya está. Se me quedó el patín en el volante. Y si preguntan por qué no estás peinado así, como siempre sea. Ay, no sé, es que me dio hueva. Es que me acabo de levantar, me levanté. Por primera vez en mi vida me levanté a las 11:30. Ya sé que no me dio, estoy medio tonta. Bueno, a ver si puedo subir un video tal vez ahorita perdón por eso, del juego pues. Bueno, ha sido todo. Bye bye. Modo crack.